Penybont yn edrych yn gewri o'i gymharu â Caernarfon. Georgievski fan hyn. Georgievski yn ei gosod un ôl at Davies. Davies mae'n croesi ar y ffel yn gorffen yn gampus. Wel, amgroesiad gan Mael Davies, achos yr unig beth mae Rafael yn gorfod wneud fan hyn yw cael ei ben ar y bêl. Os dim rhaid o edrych yn bwer, mae'r croesiad yn un berffaith, digon o bwer a ni. Y bas letraws y peniad law, Georgievski. Chwilio am y cyfle acrobataidd, y bêl dal gyda fe, ac yna Ryan Reynolds, y gŵr o Caernarfon, yn cosbi y cofis. Ergyd wych gan Reynolds o ymyl y cwrt cosbi ar draws y gôl geidwad, a mae Penybont yn dyblu mantais. Penybont 2, Caernarfon dim. 1 funud ar 15 ni chwarae. Gwych gan Reynolds. Yn isiel tro hwn! A mae'n cael ei sgorio gan Josh Iorwerth. Y symudiad wedi paratoi ar y cae ymarfer ac yn talu ar ei ganfed. Ti'n iawn, Mike. Creu dryswch yn amddiffyn Caernarfon. A war y teg, Iorwerth yn benni honna fel ymysodwr. Cain Owen, cadw'r meddiant, newid cyfeiriad ac yna'r bas ymlaen at Georgievski. Georgievski yn gwneud y gwaith caib a rhaw o greu a troi ac ergydio ac ychydig heibio'r postyn. Hyfryd gan costio Georgievski, mor anlwcus. Whitmore at Rafael yn cael cyfle i droi ac i fwydo Wood. Ymlaen at Rafael. Mae'n tynnu'r bêl nôl ac yn taro'r bar. Mae Mael Davies wel am ddechreuad i'r ail hanner. Am gol fydde honno i fod, ond edrych am ymateb o chwaraewyr Caernarfon. Mae Pen-y-bont, maen nhw'n mynd am y jygl. Davies. Mae yna ddau yn y cwrt cosbi. Mae'n croesi'n dda tuag at Georgievski! Wel, oedd y croesiad yn dda, fe ddyle Caernarfon wedi clirio, ond mae Georgievski y tro hwn yn cymryd i gyfle yn dda. A dim yn tro cyntaf, dyn ni gweld y dyn yma, Mael Davies, am groesiad yw honna. Georgievski ar y fest, mae'n neud i edrych yn syml reit. Georgievski, a'i ddwylo yn yr awyr, gwych. Cic Cornel i'r ymwelwyr, os na gol gysur iddyn nhw. Maen nhw wedi cael ei. A Iwan Cartwright oedd y gasa ati, dwi'n meddwl, ond falle wedi dod oddi ar un o amddiffynwyr Penybont. A dwi'n meddwl Iorwerth sydd yn bwrw anno i ben un o chwaraewyr Caernarfon, oddi ar ei ysgwyddau. Ond Penybont, sy'n edrych am y gol nesaf yna. Davies yn edrych i greu drydedd, mae wedi! A Tom Tweedy sydd yn rhwydo. Croesiad arall gan Mael Davies. A Tweedy tro hwn yn rhwydo'r bumed i Penybont. Georgievski jyst yn bwydo Mael Davies, o'r ein pen lan, ffind o'i ddinau, a Tweedy yn neud y gwerniaeth. Tweedy. Ac yna'r bas ymlaen at Clutton. Clutton yn glir. Clutton am y chweched. Arbediad ragorol chwarae teg i Josh Tibbets. Oddi ar ei linell ac yn achub Caernarfon rhagildio 6. Yeah, I thought we were obviously excellent today. 5-1 sort of tells the story, I suppose. 5 different scorers. We haven't been scoring freely, so it's nice that we've put a few away today, and I thought, to a man, we played very well today. First contact, a nhw cael un cyfle, sgorio, ail cyfle, sgorio. Ni ddau ddim i lawr yn fama, a dyd ddim wedi cael dda. Mae'r bachyn gael y sefyll i fyny. Rhaid ni edrych ar ei hunain fel tîm rheoli ac falle newid y ffordd ni chwarae rwan. Ni wedi bod yn stryglan i sgorio goliau blwyddyn hyn. Ond fi'n credu yn y perfformiad yna, dangos ni bod ni'n gallu sgorio goliau a 5 gol. Gobeithio gallwn ni adeiladu o hwnna nawr. A mae rhai gweud, nes ti greu 2 ohonyn nhw a croesiadau o'r safon ucha. Diolch. Ni'n hapus gyda perfformiad personol fi, ond hapusach beth i gael y 3 pwynt.